Antes hakat ba eventu Kampeonatu Nasionál durante loron haat, Federasaun Atletizmu Timor-Leste fasilita formasaun ba ekipa júri hamutuk na'in 17, kompostu husi mane 12 no feto lima, kona-ba treinamentu sistema tempu eletróniku nian ne'ebé atu utiliza ba eventu Kampeonatu Nasionál. Aleinde formadór ba iha formasaun ne'e mai husi nasaun viziñu Indonézia, Muhammad Tua Abu Ali, prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste no atuál prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Afrânio Xavier Amaral, konsidera formasaun ne'e foin primeira vez federasaun realiza hodi kapasita júri sira liuhusi sistema tempu eletróniku nian. Ita-nia programa ba, ita-boot hatene katak formasaun ba kronometrajen eletrónika ne'e, pela primeira vez que ita aplika, ita uza iha jogu CPLP iha 2025 liubá. Tanba ida-ne'e mak ita-nia ema sira seidauk komprende kona-ba ezekuta buat ne'e iha eventu nasionál. Tantu ida-ne'e mak iha 2026 ne'e ita halo formasaun ida ba ita-nia joven sira ba arbitrajen, i sira ne'ebé mak komprende IT, buat sira-ne'e hotu. I nune'e sira bele partisipa loron tolu, komesa iha dia 11, 12 to'o 13, i depois sira mós iha liuhusi ezaminasaun ida, i nune'e ida ne'ebé mak hetan kualifikadu di'ak durante prosesu la'o ida ne'ebé fó atensaun, i labele haluha katak presiza inglés mós tenke iha, tanba buat sira-ne'e inglés hotu. I depois sira sei, ida ne'ebé mak di'ak, ita halo operasaun ba iha eventu Kampeonatu Nasionál, ne'ebé mak sei abertura iha dia 14 to'o dia 17. Pela primeira vez Kampeonatu Nasionál ita uza eletróniku ne'e, eletróniku ne'e ajudas mai husi Konfederasaun Nasionál de Desportu Portugal nian, liuhusi Ministériu Juventude e Desportu, i nune'e ita uza iha jogu CPLP 2025. Agora ita eventu agora, pela primeira vez, Kampeonatu Nasionál de Atletizmu, ita uza kronometrajen. Espera katak dia 14, buat hotu-hotu bele la'o di'ak, tuir programa ne'ebé mak planeadu tiha ona. Ita hatene katak rezultadu iha mundu tomak, membrus Federasaun Internasionál sira tenke obrigatóriu, tenke utiliza kronometrajen eletróniku ne'e. Ita uza kronometrajen manuál, nia rezultadu sei la hetan aprovasaun legál iha World Athletic Federation. Tanba ida-ne'e mak obrigatóriu Federasaun Atletizmu mós ita hetan oportunidade ida di'ak tebetebes, mezmu ita-nia pista seidauk kompletu, maibé ita utiliza iha pasu importante ida, pozitivu tebes, ita atu implementa tuir regras ne'ebé mak aplika mai husi Federasaun Mundiál de Atletizmu. Iha sorin seluk, reprezentante júri Zelma Romana Babo mós sente orgullu tanba formasaun ne'ebé sira hetan foin primeira vez ba sira. Di'ak, iha ne'e ita hatene katak formasaun kronometrajen eletrónika ne'e hanesan primeira vez hala'o iha Timor. Tan ne'e husi ha'u sente kontente tebes tanba bele partisipa iha formasaun ida-ne'e. Iha ne'e bele durante loron tolu ami partisipa iha formasaun kronometrajen eletrónika ida-ne'e, ami sente kontente tebes tanba ami bele aprende buat foun. Hanesan ita hatene formasaun ne'e primeira vez hala'o iha Timor. Tan ne'e la haluha agradese ba MJDAC liuhusi Federasaun Atletizmu ne'ebé mak lidera atividade ida-ne'e. Espera katak ba oin sei bele promove liután atu nune'e iha eventu ou kampeonatu ruma ne'ebé mak sei hala'o iha Timor, ita timoroan rasik mak sei lidera ka sei sai hanesan na'in ba iha eventu refere. Durante loron tolu ne'e ami sente sufisiente tanba iha, durante ami simu formasaun ne'e, iha parte balu mak ami sente di'ak, no parte balu ami sente la di'ak tanba iha ita hatene katak ida-ne'e foin primeira vez formasaun ne'e akontese iha ita-nia rain Timor-Leste, iha ita-nia ekipamentu sira mínimu tebes, no iha ne'e fó formasaun ne'ebé mak di'ak, maibé ekipamentu ne'ebé mak mínimu, halo ami difisil atu aprende bainhira di'ak. Ha'u-nia esperansa ba oin, liuhusi formasaun ida-ne'e bele promove nafatin júri sira atu nune'e bele lidera nafatin ka hala'o atividade ne'e ho di'ak liuhusi formasaun ne'ebé mak ami hetan. No espera katak federasaun ka MJDAC bele promove nafatin formasaun hanesan ne'e atu nune'e la loos de'it Federasaun Atletizmu mak simu formasaun ne'e, maibé federasaun hotu-hotu mós bele simu. Entretantu, formasaun ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 11 fulan ne'e, hahú husi loron 11 no termina ona iha loron 13 fulan ne'e, ho totál partisipante hamutuk na'in 17. David Gonçalves, GMN.